Igiti kimwe wari nk'igiti kiri ngaha, ndaguharuriye, ikiro kimwe kugura 5000. Ikiro c'amatunda n'5000. Amatunda 5000. Wana mu ndwi imwe, igiti kimwe ushobora kugishora nko mu ndwi ushobora gukura kuri 500, indwi ikurikira ugakurako ibindi 500. Ku giti kimwe? Kimwe kimwe, ko inyuma y'indwi uzura uramura wamura, ko ntivyerera byose, ntibihishira rimwe byose. Yego. Ntibihishira byose. Yumviye ku ndwi ushobora kuronka 75,000. Hari igiti kimwe, mu kwezi wumva amafaranga ahe? Ufata 5,000 ugwize nawe n'amayinga 4, wumva arangahe? Ahubwo uzi ko wewe watunze rwose ahubwo. Reka si ugutunga, oya, n'agataka byose biva nabwo ari bya bindi n'ishaka bindi byose n'ishaka. Nico nako mbivuga ngo bagarwa nti amahera. Kandi hariho biba birebire rwose. Urabona ko biba binini cyane rwose. None mu bisanzwe hagiye gitangura kwama haheze igihe kinini ku gitera? Wumva ku mezi 6 kiba gitanguye gushurika. Abari hafi bakatwigira ko tukabereka, nabo baca ugasanga igihugu cose kirageze, kuko nukundi bwo benshi Imana yahezaga i Burundi, imvura twayironka, akazuba nako kariho, amazi turafise. Kandi hari n'isi imera. Isi imera ntaco tuma yuko tuguma dusubira inyuma. Jewe birambabaza numva bavuga ngo Burundi ngo burakenye. Ico kintu kirambabaza. Iyo ndabisomye mu nzego canke nkavyumva amakungu agati Burundi burakenye. Nitwe dukenye mu mitwe gusa, sindi hande Burundi buratunze. Okay, yes. Wa muhungu wanyu w'abarundi n'abarundikazi Omdi Shanjuma, ndi mu ntara ya Bururi, ni mu karere ka Bututsi, niho nagendeye umurimyi, ariko bagenzi ararima ibintu bitandukanye nko kwiyumvira. Tumaze kubereka ibintu bitandukanye kuri Agaciro Media, haba mu burimyi, haba mu bworozi, ibiterwa vyinshi bitandukanye. Mugabo nari bwabereka ic'amatunda, nari bwabereka ibi vy'ivyamwa. Donc ibi vy'ivyamwa ushobora kuba ubikeneye nuvyumva neza. Nk'ubu murabona, donc ni hariko vyinshi, bimwe bihishiye, ibindi bitarahishira. Mugabo uko biri kose nubironkamo ubumenyi ndusiri kuzobikora. Igiti kimwe ucamura k'ibiro 5 ku ndwi, ku yindi ndwi ibiro 5, ni ukuvuga ko ku kwezi inshuro 4 uba usoromye ibiro bingahe? Ikiro kimwe kiguma amahera 5000, ni ukuvuga ko mu kwezi uba ugeze ku biro bingahe? Sinzi ko turiko turajana neza. Reka tugane n'umwe n'uyu murimyi wavyo, nakubwira neza uraza kumenya ko nawe ukwiye kubirima. Bagenzi, dukeneye twese kwiteza imbere, niyo banga ry'abatunzi. Twirirwa turazunguruka kugira ngo dufashanye, dusangire ubumenyi. Nico gisobanuro cyo kubaho dusangizanya ubumenyi. Ushoboye iki, ujya gashobora kijya, reka tubihanahane, dutere imbere twese, kandi birashoboka. All right, okay, yes. Tubaramutse, tubipfuriza amahoro y'Imana n'abantu, amagara meza n'amafaranga. Ni wa muhungu w'abarundi n'abarundikazi Omdi Shanjuma, ndi mu ntara ya Bururi, niyo twagendeye umurimyi mworozi yabunyoye, yazungurutse amahanga, akazunguruka ibisagara, ariko akaruhukira kugaruka kuyitongo. Kuyitongo rero yahabonye iki? Adushikanye matunda yiwe. Ni Monsieur Honore. Wajya Honore burya? Gwakiranya. Gwakiranya. Ni gwakiranya canke ni gwakiranya? Gwakiranya. Izina ry'ubuhizi. Ikirundi kiragoye. Ego, Honore, mu higano cashize abantu baratubonye, barakubonye uri kwadusigura ibijanye n'inkwavu. Ariko kano kanya udushikanye mu murima w'amatunda. Amatunda, les pruniers du Japon. Prunier du Japon. Kubera ko bavuga les pruniers du Japon? Prunier. Ah, prunier. Oui, du Japon. Kubera ko ari du Japon? Du Japon ngira usanga. Kubera ko atari di Burundi? Usanga ariho bya batanga kuvyamura kuko byose. Okay. Yego rero. Turi muri uno murima w'amatunda tubona utotaye, wamye amatunda menshi. Muta, ku bijanye n'amatunda niko bitubwirako nk'umuntu atari kimwe azi ku itunda, abona rijya gusa. Ubwa mbere tuvuga ko ari icamwa gifise akamaro akahe ku mubiri? Kigwiza amaraso cane cane. Amaraso y'umuntu, kiragwiza amaraso. Kijya mugaba abagwayi gusa? Oyaye, kijya abato mu myaka yahera bavuga ngo ivyamwa vy'amatunda ngo bijya abana bato bato. Mugo ubu uzurabe cane cane muri bisagara, bari gisagara ca Bujumbura, ca Gitega, za presque hose. Urabona ama restaurant saa yenda abantu ati tugiye gufata akahe. Uzurabe 99% y'abari muri ya maresitora usanga bafise ku magasalade, usanga harimwo itunda, kenshi umuhwi, umuhwi, umwembe, mugabo itunda ntiriharamo. Okay. Donc iruhande ko kumbura igihe rifise akamaro ku isoko ga mutari radandazwa. Igiti kimwe, wari nk'igiti kiri ngaha. Ndaguharuriye. Ikiro kimwe kugura 5000. Ikiro c'amatunda ni 5000. Amatunda 5000. Wana mu ndwi imwe. Igiti kimwe ushobora kugishora mu ndwi. Ushobora gukura 500. Indwi ikurikira ugakura ko ibindi 500. Ku giti kimwe. Kimwe ko inyuma y'indwi uzura uramura, wamura. Ko ntivyerera byose, ntibihishira rimwe byose. Ntibihishira byose. Yumviye ku ndwi ushobora kuronka 75,000. Ari igiti kimwe. Mu kwezi wumva amafaranga ahe? Ufata 5,000 gwize nawe n'amayinga 4. Wumva arangahe? Ahubwo ziko wewe watunze gose ahubwo. Eka so gutunga. Oya. Nagataka byose biva nabwo ari bya bindi ni shaka bindi byose ni shaka. Nico nako mbive ngo bagarwa nti amahera niyo mahera mu bisanzwe n'ivyo mahera. Amahera si karatasi. Nabonye Honore ntuze ya umugwisa tunga bita Mayuni azwi nk'uwitwa Jack Ma w'umushinwa. Nawe ndabona ko wambesha. Bo yeka avuga yuko ikintu nzo ndayisoma nyimba ari cyo kunyungura kuri. Ni umugwiza tunga akaba n'umumotivateur, ni wenyine Alibaba. Alibaba. Rero niwe reka aravuga ku kintu kijanye n'ubutunzi, avuga ngo la jeunesse ahantu bazimirira yiruka ku mafaranga. Orke umuntu ahubwo agiye yiruse ku mafaranga, uwo nta mafaranga aparose. Nimuyumva ukajayo, ahantu uzokumva ari mu kindi ujeyo, donc uzokumuzembagirika. Ati umuntu mwiza wo kuronka amafaranga no gukurikira igikorwa agikora neza, abantu bakagikenera hama bakamuzanira amafaranga. Ico bamaze kugitorera umuti. Sikumva. Bo jekin sinshira imbere amahera kuri kabisa. Mugabo ibikorwa nivyo bije imbere. Kandi ibikorwa hari ibikorwa amahera arakurikira nyene. Gusa no kubikora bwera n'abandi bose babimenye bagire ne. Donc ko kuri ibi bijanye n'amatunda. Eske hari ibyo bahinguramo donc abantu bashobora gukora. Bo okay. Okay, umva ufete uri mu mugambi nk'uyu uyumvira transformation. Nk'amatunda hari amahanze ya gukora ama confiture zivuye mu matunda. Rero umuntu akora kugira ngo ejo hirya y'ejo ubye exporte uronka amahera y'agaciro, amadovize biki. Kora ndazi ibyo nga mu Burundi biri naturel, biri muri bya bindi akwenda bitenkoresha amase y'inkwavu, kubipoma nkoresha amase amaganga y'inkwavu, ni biri naturel, c'est bio. Macha mvuna c'est bio. Oya oya wapi reka ntibibaho kuri ibyo bintu dukoresha ibi naturel. Nukuvuga none bo itunda kumbure n'urika araraba kino kiganiro nawe ashobora kuba motiva kumva ati nimba itunda bimeze gutyo nanjye ndumva no yarimo. None by'ukuri itunda kugira umuntu aririme naho bigenda bite? Itunda ibiranga nk'ibi, itunda gishe muri pépinière n'amezi 6 gusa. Donc ufata itunda rihiye. Oya. Yego umva ushatse mugabo ari ibigo n'ukuri ngaye Bujumbura biriho za Izabo, hari ibigo nitwa projet maraîchage Bujumbura, bagenda bagura imbuto original. Yego abashaka bagafata bakarirya bagaca bandikira ko bazosohoka baritere. Mugabo kenshi usanga umwimbu uba muke cyane gose. Ntugwiyumva bari kintu. Donc ntiziba ari imbuto ziri original. Yego vraiment kandi hari ahasanzwe zigurirwa. Rero ukaca watera après 6 mois, nyuma y'amezi 6 ukaba utanguye kuronka umwimbu. Eske ku matunda nta ngwara zigize zoba zihari ziri grave zotera umuntu ubwoba umurimyi? Bo kubera dusanzwe dukoresha amagaga y'inkwavu arimwo ni nka insecticide arakaze ku buryo upomye ubukoko burapfa. Hama ikindi naco ni ugumizamwo isuku ukazabigira neza, usasira ugasasira amase y'inkwavu nyene, hanyuma ugapompa amaganga y'inkwavu. Kenshi rero umva wamizako wamizako ikintu cose. Bavuga bati ushaka inka urara nkayo. Ukeneye umwimbu utegerezwa matin, midi, soir ukaraba yuko ibintu bimeze neza. Okay. Honore, je ndiko ndaraba imirima yawe, kuvuga sinotinya kuvuga ko mu bagize réussite no kuvugamo muri ibi nyene uriko urakora. Ibanga ryo gutera imbere mu burimyi n'irihe? Gutera imbere mu burimyi, Mu burimyi. ubwa mbere ni ukuba ubanze ukunde ubwo burimyi, ubanze ubikunde, apana bya bindi ngo naka yarimye ngo naje nkaza kusha ndima. Kubera wabonye naka yagize umwimbu. Kandi ikindi naco kugomba guhera kuri byinshi, hera kuri bike bike, bito bito, ubanze ugire expérience, ubanze urebe ko bishoboka. Ubonye aho bigenda, nimba nteye amatunda 10, ejo nga ntikadako nzoshobora gutera ni 20. 20 arishije, ntikadako ntera 100, 100, 1000. Nuko rero gusa nabwo ni ugenda buke buke, ukagumiririzako. Ngo kuvuga ngo ngomba mbere kuri ndafise aya mafaranga ko uravuga, ndayafise, reka nakakogize, reka nanje cyangwa 115, ahubwo ngiyo amagitari uzosanga kenshi kugira ngo ikintu cyose ugenda buke buke, étape par étape, buke buke. Iryo banga ni ukubwira. Okay, mfise ikiganiro mutama bita Ibanga ry'abatunzi. Dukunze kugenda n'ubundi abantu bagize réussite mu ma domaines hafi ya yose. Donc mu mabanga rero abagwizatunga bagiye bambwira nuko bavuga ngo umuntu wese uzi atunze canke yateye imbere nuko yahereye hasi. Ati umuntu wese ahera hejuru aba agiye guhomba, nta kindi. Noneho urira ama escalier, uhera ku ya mbere, sauf uko waje iterambere, ama ascenseur, umvura uduga mu kirere. Escalier ya mbere, iya kabiri, ugomba guhera ku ya mbere ugasimbira ku ya gatanu uca uvunika. Rero genda étape par étape, hanyuma uzoshika iyo uje. Kandi uko ubigira nawe wibuke ko uriko urakwega abandi. Ugeze ku escalier ya gatatu, hindukira abandi bakwege bakwege. Kuba benshi nuko baca bagomba ati reka ahubwo dusimbire kuri escalier. Oya, ugenda buke buke rero. Uyu munsi turiko turabona ugwaruka ngira ngo bari hagati y'imyaka 18 ya 40 gutyo. Abo bantu ivyo bici ni vyinshi mu gihugu c'u Burundi. Mugabo kandi muri abo benshi hariho n'abo usanga kubaka vyaranse. Agashika imyaka 35, 40. Bikiri mikeyo. Kubaka. Gushinga ingo zabo. Ugasanga vyaranse Neja metare. Okay, nawe ntaco. Ahubwo ugasanga benshi vyabananiye babishaka, mugabo babuze uburyo bwavyo. Muri make nuvuga ko barakenye, bafise ubushomeri. Mugabo none eske uburimyi kubwa burashobora kuba inyishu kuri urwo rwaruka Ariko rudafise nawe akazi? Uriko urambaza muri ariko tutanyishuye nenda kubajeje. Nabwo igiti kimwe mu kwezi, basi ndakujinjibure basi. Kuko mu ndwi ushobora kudandaza ibiro 5 by'ibi vyamwa. 5 ntabwo kiro kimwe ari 5000, kuvuga 25,000. 25,000 byavuye ku giti kimwe. Ku giti kimwe mu kwezi cyo gwiza na kane. Suppose ufise ibiti 10 cyane, nawe uhera ku biti Nuko 3. Birashobora gushika 100,000 vyavuye ku giti kimwe. Ku giti nivyo ndiko Kiringo ndavuga. c'ukwezi. Ntibishoboka, ahubwo nivyo biba. None ufise ibiti 3, kujya uragira inka, kujya usasira inka, je ibyo biti 3 ngomba nzokomera ndabipompa, ndabisasira, ndabifata neza. Numva atari wa mushahara wa muntu ashobora Kuvuga kuba ahubwo leta. Ahubwo nkuko bivuze, Ibiti 10 wumva bitakuzanira wa ahubwo bice wa mushahara uba ukeneye, kandi ukazana umwereka eda akazaza anabikora gusumba. Aza no kugufasha aza ahubwo kugufasha. ugire vyinshi. Mwe bateka dufate umugabo wa microfinance, atereka babwo dutera 100. Numva atari bwa butunzi. Niyo. Ni ukuvuga kumbure ngira ngo n'uwo vyonanira ari umujene ku giti cawe wenyene, yoraba mugenzi we bakavyumvikana ati zana 1000, nzana 1000. C'est ça. Uko biri kose nta biti bingahe Umuvyaro bitunanira. Umuvyaro w'ikintu kuri urazimbutse n'1000. Umuvyaro n'amahera 1000. Kimwe. Nyuma y'amezi 6 twaze kiraguha amajana n'amajana. Uko biri kose nta muntu yo bigira umugambi ngo amara amezi 6 araronka imivyaro 5. Ntari cyo wumva. Abogira bitatu. Kimwe ukagira ko mbwe ati giti kimwe ngiye nemere yuko kimfashe iki. Nuguruze microfinance. Aya giti kimwe ngombe ndashira ku kugejo bazompe habeho movement. Abyumva. Ibyo bindi bibiri ubuta agasukari ubura, nta munyu ubura, nta tubuto ubura. Binaye ngombwa n'agacupa kumugoroka kirenze. Nta mu mugore akaronka igitenge. Okay. Kubijanye na rino tunda gamotama Honore, niki kumbure uwo kwipfuza ko tutogenda tutavuze? Jewe ibyo muri ko ndakora ukuri sindeho gatwe kiwanje. Jewe ngomba kirimba koze n'abandi bashikirwe. Ahubwo ejo hirya yejo nkuko twaravuze ko umushikiranganje uri munini w'ubworozi nabe amaze imisi yari bisansibilije ejo bundi abisomye ku mbuga izo mbuga zayo ngurukana bumenyi. Nabwo urugo rwose rwose rugire marakuca caize tunda. Hari inganda nyinshi urabona nk'ubu za fruito. Hari izizwa akeza mutima. Zigira ibyo by'amarakuca. Ubu nayo ibi by'ama prime de Japon. Amatwa aransomera. Hari abagomba kugira uruganda kuzogira ama confetire exporta hanze. Rero upfa gukora ikintu uzi yuko ubibyaza iyo mvugo musaro sikirundi si imvugo mba makungu kugwiza umwimbo kugwizamo umwimbo hama karonka igihugu karonka ayo hama nanje ico ngira nti nuko ugwaruka umwe avuga ati kuva entre 18 ans kuduga nukuri ntacobora yuko wobikora kandi bakabikama amafaranga. Yego. Mugabo benshi ikibazo bahura iruhande y'ubwo bukene n'ubumenyi buke muri ico gisata. Natwe ico gituma turiko turagira turako twokwigishana abandi. Abari hafi bakatwigira ko tukabereka nabo bashaka ugasanga igihugu cose. Kirageze kuko nukunde gobesha Imana yahezaga i Burundi. Imvura twayironka akazuba nako kariho. Amazi turafise kandi hari n'isimera. Insimera ntaco tuma yuko tuguma tusubira inyuma. Je birambabaza numva ngo Burundi ngo burakenye. Ico kintu kirambabaza. Inda bisome mu nzenyi canke nkavyumva makungu agati Burundi burakenye. Nitwe dukenye mu mitwe gusa sindi hande Burundi buratunze. Rero upfa gukora ikintu uzi yuko ubibyaza iyo mvugo musaro sikirundi si ubibyaza inyungu mba makungu kugwiza umwimbo kugwizamo umwimbo hama karonka igihugu karonka tufize. Hama nanje ico ngira nti nuko ugwaruka umwe avuga ati kuva entre 18 ans kuduga nukuri ntacobora yuko ubikora kandi bakabikama amafaranga. Yego.